sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras yo papagayam, makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Maminsan pa'y pagyamanan da kayo manen amin gapo iti awan sarday na ngayon kay panagdengdengeg kadag iti drama tayo. Sapay lakuma ta itultuloy da kami asuportaran tapno ad-adu pa'y a drama ti inkam isagot kada kayo. Ti surat ngayon ta idrama ita ket nagapo kanipagayam tayo amarilo. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nagsuratak takayat kumet nga ibinglay ti pakasaritaan ti biag ko. Pakasaritaan nga amok amang tadadal ken liwliwa kadagiti padak adumdumngeg. Sa anak met nga agong unget, kang runaan iti amin, awan met ti sakit tinakem amarikriknak. Kinapudno na maragsakanak pay kitdi, ngamin, ex-boyfriend ko ti pakiasawaan ti kabsat ko. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Ay, makabanog ti agtrabahoan niya. Ay, wan nga rod katapusan man nga minan. Nagado ti matrabaho. Kaslasan tayo amaw-awanan iti aramidan iti opisina. Wan nga rodan. Nangrunaken ka. Kasla di mo amo ti agina na. Kasapulan, Clifford. Amo matan. Pagad-adalag ti kabsat ko. Sayang mat ti overtime. Isopay ang mainayon iti urnong ko. Wan met ka di ngam di mo kumamot abusuan ti bagim. Agina nakakamot marilong. Numaminsan, mapampanunod ko. Api nga tangain manugot ak amay destino dito Kat nakaadayo iti pamilya. Jak pa'y kit din makaaw-awid gapo iti kanayon at trabaho. No saan ka anay destino dito Di saan tamot kumaanagam mo. Sa bagay. Manipod iti nagkatrabahuan ta. Nakitak ti kinagagad mo. Oray na bambanog ka. Ti pamilyang pailahan ti pampanunutan. Di taak ana in love ken ka. Ay sus, bulaan nakman ako na kon Clifford. Saan mo't pudno ti bagbagak marilo. Promise. Mala, ibusan tangarodan ti kapeta. Tagsublitan iti opisina. Tani, adu ti aguro uray at trabaho ta. Among ka di, manipod dimten kay ti biyag ko. Ininot mo ti na matungtungpal lagi ti plano. Anyamat nga hidagit na aplanom, Clifford. Sikati makitkitak nga agbalin na katakunay na iko iti biyag. Sikati kaya't kong agbalin nga inadagit anak ko. Amin na plano. Kat sikati kaya't ko ang makadwa, Marilo. Ha? Kaya't ka nga ikalaysa. Sikati kaya't kong asawaan. Sigurado ka? Katwan, sigurado ak. 101%. Sikati kaya't kung idatag ita altar, Marilo. Kaya ba mo ni nanang mo? Tagigidan tayon amangan. Wan, tatang. Nanang! Umay kayon, tamangan tayon! Wan, anak! Umaya kon! Mala, sumango ka na itilamisaan anak ko. Ay dasar ko, ti pangrabyan tayo. Wan, tatang. Anya nga itiin lutom asidan tayo, lakay. Nagluto ak iti sinigang akarne ti baboy, bakay. Ay na, nagimasan. Ay wala. Nang runa kit siya tinaglutaw. Ala, agtugaw kayo umatan tamangan tayon. Mabisinak una yun. Ay kitun agtugaw kan bakay. Ay, ato iti plataw. Si kamat ti mangkarga iti napoy mo. Agyaman naglakay. No adda kumamat ni Marilo ita dito'y balay, ti naragragsak tayo kuma. Uwan kuma. Yung manya ngay nga rog. Kat na destino mo tinidya Manila. Day takot nga rod lakay.
Manipod nagtrabaho ni J. Manila, kasla kanayunan nga dakurang dito'y balay. Dayjay ti pinili ni Manang, Nanang. Mas pinili na ti agtrabaho iti adayo para kada tayo, para iti panagadal ko. Ay, wan nga rod Banag asaan ko maarumbang. Tirumbang ko kat agin enjoy iti kinabalasang na. Saan kat apuro trabaho. Ay na, awan rumbang apagdanaga mi di anak ta bakit. Natibkir ta anak ta. Kasmut lang kang ka Saan ngagmay sa di anak ta bakit? Amaw nga uray adda iti adayaw. Adda tayo lata iti puso ken panunot na. Marilo, agalas 10 na terabi. Apay na ipabigat mo na itar aramidam. Iti kasta, makain na nakamutan. Saan ang mabalin, Clifford? Amumat, inton bigatan ti deadline dagito a report. Masampol apal pasok ita. Sayang mo ti oras. Ngam talo arabi ikan nga gub overtime. Nasaysaya atin ti kastoy, ngam ti awan urnong na. Masampol nga agsalukag para iti pamilya. Saan lang aday ta? Para iti panagadal ni Gwen. Ket, kasanuak mo ngay. Ha? Amok ka napatagkan ka ti trabahom. Amok nga ipatpatag mo ti pamilyam. Ngam kahit kumat nga ibagakan ka, nga daak lang dito Kahit kumat ti agbali na parte dagiti plano, Marilo. Clifford, Di mo't imbagakitin kan ka, akayat ka ngay kalaysa. Kayat ka ngay kalaysa. Saan atap nulapdan ka kadagiti planom? No di kat tapno agbalin akatakunay mo itirigat kan namay. Dayta kumati kanayon mo alaglagipen, Marilo. kat anya ngay mo ti planom iti biyag mo, Clifford. Ay kat aduan na lang. Agtrabaho ak. Iti kasta, makaurno nga. Saan amay papan iti trabahom ti plano nga ibagbagak? Ha? Ti panangasawam ti kayat ko asawen, anak. Kaano ka ngay ang mga asawa? Kayat mi meten ti maaddaan iti apo ko ken tatang mo. Ha? Ninanang mo. Unak lakit din niya plano ti bagbagayo. Di mo ibaga nga awan planom ang mga asawa. Apay no agkalaysa kayon kin ni Marilaw, tanay mapmapanan ti tawen. Saan kayon nga umububing? Bayan nyo, takasaritak to ni Marilo, may papaniti day tabanag, nanang. Ay kat agawaan nyo takas na kunakon. Saan kayon nga umububing, Clifford? Un ka din, nanang. Di kahit danag. Tabagaan kayon to adagos, apaman nga umanlugot ni Marilo, ang makikalay sa kanya. Marilo, mabalinta ka ditag sarita. Inton madamdaman ton, Clifford. Kas makita mat, adapay aramida. Ang napatag ti pagsaritaan ta. Anya nga minday taaya. Ibagamon Marilo, kaya't kung agkalaysatan. Clifford, di mat na pagsaritaan tanday ti abanag. Marilo, seryoso ak. Sorry, Clifford. Agam sa anak pa anak kasagana para itiday ta abanag. Anya? Adupay ti kayat ko nga aramidan. Adupay ti planok itibiyag ko. Masapul asiguradwak anapintas ti agbalin ang masakbayan ti kabsat ko. Kat, kasano tamatan? Kasano umat ti masakbayan ta? Kasanon, Marilo? Kastoy ka dilata na kanayon, ha? Clifford, Kanayon ka busy ti trabaho. Kanayon ka nga overtime. Kanayon ka anapampannog. Kanayon latan at pamilyam ti pampanunutan. Kasanuak matan. Kasanutan. Napatigak ka di pa'y kan ka, ha? Kinapudno na. Diyan ang muno sa dino ti paglugarak. Marigrigatan akon. Clifford, aramidak daytoy. Saan lang ang apara kanyak? Saan lang ang apara iti pamilyak? No di kat para matlaang kadata. Ay,
Marilo, Jak pa'y kayat ngagkalay sata. Aging ga jak pa'y sigurado nga stable ak. Jak kayat ti makiasawa nga ado ti kurang na. Marilo, saan a kwarta ti pangrukudan iti pannakiasawa? No di kat komunikasyon, commitment kas jay. Ken responsibilidad. Jak kayat ti agkurang kunak manen, Clifford. Kat, kasano pa'y ngarod kabayag ti urayag, ha? Jak ka mo, Clifford. Ay ayaten ka, Marilo. Ngam ka mo no makaurayak pa'y. Sapay la kuma. Tayin tundumteng ti aldaw asyak ton ti pilyam. Kat saan pa'y analadaw ti amin. Anya nga iti plano mita. May papanitian niya, Clifford. May papan katataa. Nagrador matan ti kapsat mo. Ang mga lumabaling nga ituloy tamatan tinabayagan na plano ta. Anya plano ta, Clifford? Ti panagkalay sa taa. Talo atawan matan tinapalabas. Pasensya kan. Ngam saan pa'y ang mabalin. Anya, ang apay. At daka di pa'y urayan ta. Kaya't ko taga-abroad. Anya. Ne, kasanong ti trabahom dito'y? Ni Gwen ti sumukat iti posisyon ko. Panahon mo tantap no panunutak ti bagi. Katsyak, kasano akmatan? Apaman ama kornungak, babaan iti panagabrod ko. Kano siguradon ti amin may papan kadata. Agawid ak tumatan, kat ijay tan tumatan nga agkalaysa. Anya, manupay atawan ti urayak. Manupay, Marilo. Basit laangan ang panahon, Clifford. Basit laangan. Ar-aramidak da ito'y, saan laang apara kanyak. No di kat para iti masakbayan ti buklan tanto ang pamilya. Kanayon mo't lakit ti nakasta. Kanayon mo't lakit din ngon unaan ti masakbayan ngam ti agdama. Basit laangan ang panaganos ko nakmat, Clifford. Basit laangan. Promise. Manong Clifford, agyamanak ha? No saan agapukan ka? Ang mga no aging gaita, kat jak payla ang naka-adjust iti trabaho. Awan na nyaman na, Gwen. Ang mabaling ka din nga uri din akong awagan ni Manong. Clifford, kunam kumalata kanya akon. Anya? Angam apay ngay, kat inauna ka mat ngam iti siya. Kung amin. Adda kayat kung ibagaken ka, Gwen. Anya day tamanong. Kinapudno na. Saan kami lang naggayam kinimanang mo? Ah? Ne? Anya tiket mo asawan? Siyak ti boyfriend ni manang mo. Anya? Angam ti ko na ni Manang Marilo, nasingad kayo laang ititunggal maysa. Inlingad mi ti relasyon mi. Ngamkit di, nabayag kami nga agayan ayat. Kasta? Angam apay ngayong ibagbagam day taabanag kanyak, Manong. Ngamin, saan na may parbang ti marikrik na? Para kan ka. Ha? Ne? Anya ti kayak mo asawan, Manong Clifford? Agayatak kan ka, Gwen. Anya? Ay, anya ti rumbang nga aramidak tatang. Mariribo ka una yan. Gwen, anak. Amom ka din o sino ni Clifford kin ni manang mo amarilaw? Amok tatang.
Angam Jack mat kabailan nga ilimad ti marikriknak para kini Clifford. Ay ayatak ni Clifford. Agin inayat kami tatang. Anak, ti panagayat kat saan lang para iti mismo abagay. Masapula panunutom mo iti pamilyam. Nilaunay manang mo. Kang runani ti amin, panunutom kumanoan niya ti husto. Tatang, Maawatak ti marikrik na manak ko. Ang bilang tamaamuan ni manang mo daytoy. Siguradong agsakit mo tinakam na. Awan ti sakit, uno kanunungak kada kayo adwa. Ngamen, agpada kayo nga ipatpatag ko. Iso pa nga asay manak ko, tapanunutom kumaan na imbag dagiti agbalin a desisyon mo. Iti kasta, awan ti agbalin a parikot. Awanan ka itibain, Clifford. Marilo? Ayop ka! Inraman mo pa iti kapsat ko. Among kadino kasano kasakit kanyak dahi tang inaramid mo, ha? Sorry, Marilo. Jaking gagarat ti agayat iti mismo akapsat mo. Kasan umat ngamin. Kat iso akan hayong ti kadkadwak. Iso ti mga naandingay kanya. Iso ti pangibagbaga ak iti problema. Iso aday jay. Jak mo to napupuutan ano't nagtiriknak kinkwana. Sige, tapno di mo mat ko na. Itad kun tinaan anay away-away ang Clifford. Basta siguraduan lang ang adi mo saktan ti kapsat ko. Tano aramidam dayta. Siya ka mismo ti makalaban mo. Mabit lang, Marilo. Pang-aasim. Danggam na kumapay mo. Huston, manipod ita. Kaya't ko nga ipamaisamon ti kapsat ko. Daytoy siguro ti may sa arason wenno makagapo. No apay asa anak pay ngay manugot nga kalaysata. Nalabit asaan adata ti naituding para ititunggal maysa, Clifford. Among bakit? Ipagpampanakal ko ni Marilo nga anak ta. Ngamen, oray kasano ti kinasakit na. Inted na ti waya-waya ni Clifford para iti kabsat na. Ay, wan nga rod lakay. Saan laang a responsable nga anak kan kabsat? Nasaya at pa iti panagpuspuso na. Impakita na asaan lang ati bagina ti pampanunutin na. Husto ka lakay. Saan laang adayta? Mamatiak nga adamat na adal ni Gwen iti kabsat na. Saan laang apanagayat? No di kat respeto kan panangted iti importansya iti pamilya. Wan bakit? Saan nga amin a tao? Kat kabailan ng aramidon tinaramid ni Marilo para iti kabsat na. Tila unay pa ng waya-wayanan kin ni Clifford. Wen lakay. Banag arumbang laeng amay pagpanakkel iti anak ta. Kat sapay la kuma, taadamet adal anapidot ni Gwen manipod iti kabsat na. among, adadagiti gundaway amakon konsensyaak. Tapay mo't, Gwen. Tano dinak pinagadal ni Manang Marilo, awanak mat ita iti daytoy a posisyon ko iti trabaho. Talaga siguro kasta ti biyag. Tanong saan na ka pinagadal, ang mga saan mo't ang nagsabat ti dalanta. Tunggal pasama kiti biyag tayo, kat adda rason na no apay. Kasi tinaramid ni Manang mo Amarilo. Naimbaglaan nga tanasingpat ni Manang ko. Tano saan, amangan no ilunlunod na taitan. Amok no kasano ti kinasingpat ni Manang mo, Gwen. Amok adi na maaramid dayta. Nalabit, talaga asan ada kami tinaituding para ititunggal maysa. Isuan na pasamak ti kastoy. Sapay la kumatapod no amawatan data ni Manang Marilo. At saan to apulos nga agimula iti sakit tinakam kadata. Mamati ka kasta, Gwen. Kat ulitak manintagyaman ken ka. Thank you iti kanayon ang panangkadkadwa kan panangan andingay mo iti kanyak. Magagaran akon ang mangikalay sa ken ka. Kamaudyanan na. Agkasar kamot laang Clifford, anak. Wen nga ron na lang. Iso na laeng, tasan nga itinabayagan ang nobya.
No di kat iti kapsat na. Daitakat nga road. Aging gaita. Kasladyak pa'y laeng mamati ang maaramid ni Marilo timang wayawayakan ka para laeng iti kapsat na. Agasem man tain sakripisyo na ti ayat na ka gapulaeng iti kapsat na. Oras siyak nga rod nanang. Ngam kasi tinakunana. Nalabit asan ada kami tinaituding para iti tunggal maysa. Sabagay, numaminsan, oray kasano ti kinasakit na, masapul nga ited mon ti waya-waya ti may sa tao. Nang runa no saan kayo mutin anaragsak iti relasyon nyo. Nasaysaya atin awaya-wayaam, ngam ti agpada kayo mutin ang masaksakitan. Agyaman hak nanang. Agyaman hak iti kalayan o panang suportayo kanya. Ahon anyaman na anak. Kat itatag kasarkan, aramidem tumo nga rod ti obligasyon mo. Ayaten kan ipatag mo ti asawam. Saan laeng nga iti agdama, no dikat iti agnanayon. Agbalin ka kumaapagwadan nga ama kan asawa, Clifford, anak ko. Ibagayo latan no anya ti kayat yu nga ibaga kanyak. Ngem panagkunak ket husto laeng met ti inaramid ko. Ti panangted kon iti waya-waya iti nobyok tapno ikallay sana ti kabsat ko. Jak ngaminan kayat nga aguray pay ni Clifford iti mabayag. Nalabit asaan ada kami ti para iti tunggal maysa iso a napasamak dagitoy. Nasakit man nga maragsakan akmet. Ngamin, amamukon ti lalaki apakiasawaan ti kabsat ko. Nasingpet kan man nakaawat ni Clifford, ket amok adinan tubaybayan ti kabsat ko. Panagkunak ket deserve na meten ti agragsak, ket mamatiak a maipaay ti kabsat ko ti ragsak ajak na ipaay kenkwana. Ita, adda akpay laeng ditoy abroad, kaslakay kayat kumatan ti agnaad ditoy ngem ti agawid dita Pilipinas. Aging galaangan ditoy Miss F, toy pagayam mo, Marilo. Ken ka pagayam Marilo, dayawan ka iti nagbalin apangadang mo. Amo man manutikas ken ka, no sa bali laeng siguro amangan no inapanan ti kabsat na. Bilibak met at talaga ken ka pagayam Marilo. Ngamin, inted mo ti waya-waya ni Clifford para iti kabsat mo. No maminsan ti panagayat ket saan laeng apara iti bagi tayo, no di ket para metlaeng kadagiti ipatpateg tayo iti biag. No maminsan, ti panangted tayo iti waya-waya kadagiti tao nga ipatpateg tayo ket may samet laeng awagas ti panangipakita iti panagayat tayo. Amok nga adupay ti planom para iti biag mo, ket patsek adumteng tumet laeng ti aldaw a masarakam ti lalaki akapkap nakam. Alakastan pagayam Marilo, ket pagyamanak unay tiing ka panagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami itiing kay panagdangan.